Tamam. Konuşacağım komutanımla. 1-2 gün izin isteyeceğim. Sen nasıl oldun? Yapma ya. Çok mu ağrıyor? Hay Allah. Tamam. Benden haber bekle. Tamam canım. Hayırdır Hafız? Komutanım, eşim hamile de. Biraz problemli. Tamam, izin al git bir gör. Görev çıkar diye korkuyorum. Tamam, biz de sensiz çıkarız. Ben de bundan korkuyorum komutanım. Olmaz öyle şey. Ben komutanımıza konuşurum, git gör, tamam mı? Emredersiniz komutanım. Demek dışarı çıksın. Evet. Fakülteden bir arkadaşım buradaydı. Biliyor musun, kendi isteğiyle burada kalmış. Öyle mi? Çevre köylere gittik. Yani aslında ben sana bir şey soracağım. Sor. Burada kalsam ne olur? Nasıl? Buradaki insanların bana ihtiyacı olduğunu hissettim. Komik mi? Öyle çocuk oyuncağı değil bu konular. Daha dün gece üzerine mermiler yağdı. Bu terör örgütlerinin sevmediği 3 meslek vardır. Bunlar askerler, öğretmenler ve doktorlar. Askerleri sevmezler çünkü savaşmak zorundadırlar. Öğretmenleri de sevmezler çünkü öğretmenler umut verirler. Doktorları saymıyorum bile. Onların öldürmeye çalıştıklarını yaşatıyorsunuz. Korkmam mı lazım? Ya ben olsam korkardım. Ama ben korkmuyorum. Başka bir isteğiniz var mı? Yok sağ ol. Bak sana ne diyeceğim. İlk uçağa bin. Havuz üstüne geri dön. Annenin sahibi olduğu hastanede sonsuza kadar mutlu mesut yaşa. Burası sana göre değil. Nereden biliyorsun? Nereden bildiğimi bilmiyorum. Ama biliyorum. Ne yani? Askersin diye kendini sonsuz tecrübe sahibi mi sanıyorsun? Sadece siz mi sorun yaşıyorsunuz? Sadece siz mi çözüm üretebilirsiniz? Yanlış anladın. Öyle mi? Kusura bakma ama yanlış anlamadım. Kıçını kır, annenin dizinin dibinde otur dedim bana. Ben böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Hayır, söylediğinin manası buydu. Söylediğim manası bu değildi. Burası çok tehlikeli bir yer demek istedim. Öyle mi? Yaşadım, gördüm. İşte o yüzden burada kalmak istedim. İnan bana hayatın hatası olur. Belki de yaptığım en doğru şey olur, kim bilir. Tamam, seni küçümsediğim için özür dilerim. Kabalık ettim.